Hai, hai, hai. Apa kabar Anda semua? Ya. Ya, aku ingin berkongsi cerita kepada Anda semua ya. Manusia adalah makhluk sosial ya. Ya, untuk boleh bertahan hidup maksudku. Seseorang tak hanya memerlukan makanan atau minuman saja, namun juga teman dan sahabat, keluarga, tetangga dan orang lainnya. Ketika dikelilingi banyak teman sahabat, ia cenderung merasa bahagia ya. Ya, sedekah adalah salah satu ajaran dalam agama Islam ya, yang sejati dapat dilakukan bila-bila saja. Sedekah termasuk amalan yang bersifat mulia ya, bersifat sosial ya. Jadi manfaatnya tidak hanya dirasakan oleh orang yang mengerjakannya, namun juga dirasakan banyak orang lain, terutama yang menerima sedekah ya. Oleh sebab itu, janganlah ragu untuk menyisihkan sebagian harta atau berbagi kepada mereka yang sedang bersusah ya, dalam kesusahan dan serba kekurangan, seperti anak yatim piatu, fakir miskin dan lainnya, juga ibu-ibu tunggal ya. Jadi agar kamu jadi termotivasi untuk bersedekah dengan ikhlas ya. Kamu boleh membaca apa kata mutiara kata kata-kataku di sini untuk direnungkan ya. Ada orang dia tahu menyebut sedekah ya, selalu sering menceritakan tentang manfaatnya sedekah ya, pahalanya sedekah, keberkahannya sedekah ya. Ada yang hanya berkata-kata saja tapi tidak pernah dipraktikan ya, bibir saja mengukir kata-kata yang indah ya. Ini ada satu perkara yang nak aku kongsikan kepada anda semua, sesuatu yang benar yang harus kita pikir-pikirkan ya. Kata orang, berikanlah sedekah kerana sedekah itu ibarat sungai yang mengalir. Kamu hanya akan terus memperolehi manfaatnya dari air yang bersih. Kata orang juga, satu sedekah yang tulus sama dengan 1000 langkah menuju ke syurga. Ya, kita pernah dengar orang berkata, tetaplah berbagi meskipun kau merasa tak punya apa-apa, kerana engkau boleh berbagi perhatian, kasih sayang juga cinta, ya, tulus ketika berbagi, ya. Ada juga orang pernah berkata, ketika kamu bersedekah, ulurkanlah tangan kananmu dan sembunyikanlah tangan kiri. Ya, ya, itu kata-kata yang sudah lama dulu diukirkan. Ya, jadi berbagilah orang yang berbahagialah ya, maksudku orang yang boleh memberi tanpa mengingat-ingatkan dan orang yang mengambil tanpa melupakannya. Ya, jadi kita ni sekadar apa yang kita mampu. Kalau kita tidak mampu, kita jangan memaksa diri kita ya. Nanti kita juga sukar. Ya, jadi maksudnya di sini kita sukar mengimbanginya ya. Kita harus pandai pintar untuk mengatur cara kita sedekah ya. Ya, sebagai seorang yang beriman, aku tidak boleh lupa bahawa keperluan untuk bersedekah akan selalu jauh lebih besar daripada keperluan mereka yang menerima sedekah dariku. Ya, amal yang kamu berikan akan menjadi naunganmu pada hari penghakiman. Amal adalah obat yang efektif dan tindakan orang-orang dalam kehidupan mereka saat ini akan terlihat di kehidupan berikutnya. Ya, itu dia. Manfaat pertama yang boleh dirasakan dari bersedekah adalah untuk si pemberi sedekah itu sendiri. Ya, iaitu dia melihat perubahan dalam diri dan sikapnya.
merasa kedamaian serta melihat senyuman di wajah orang lain. Ada orang kata, beri amal atau beri sumbangan tanpa penundaan kerana hal itu boleh menghalangi bencana. Ya, itu benar. Ketika Allah memberimu nikmat secara keuangan, jangan tingkatkan standard hidupmu. Akan tetapi tingkatkanlah standard dalam bersedekah. Ya, itu dia. Jangan berpaling daripada orang miskin, meskipun yang boleh kamu berikan kepadanya. Ya, aku ulang lagi sekali ya. Ini sekarang waktu ni sudah pukul 2:30 pagi. Aku terpaksa mengawal suaraku, takut dibimbangi, mengganggu orang-orang yang sedang tidur ya. Nanti orang marah, orang mau tidur, besok mau bangun kerja ya. Jadi aku kawal sedikit suaraku ya. Jadi gini ya, jangan berpaling daripada orang miskin. Meskipun yang boleh kamu berikan kepadanya hanya setengah sebiji kacang saja. Jika kamu menyintai orang miskin dan membawa mereka di dekatmu, maka Tuhan akan membawamu mendekati dia pada hari kiamat nanti. Ya, dalam ya maksud ini ya. Tidaklah seorang Muslim menanam suatu pohon, tidak pula menanam satu tanaman, kemudian pohon dan tanaman tersebut dimakan oleh burung-burung, juga haiwan-haiwan yang berterbangan ya, manusia ataupun binatang, melainkan akan menjadi sedekah bagi mereka. Ya, itu dia, pengampunan adalah pemberi amal terbesar dalam Islam. Ya, sedekah itu ada kuasa, ada roh pengampunan. Ya, memerintah untuk melakukan perbuatan baik dan mencegah orang lain melakukan kejahatan atau tindakan amal itu. Ya, ada orang kata, sedekahmu tidak akan diterima hingga kamu meyakini bahawa keperluan akan pahala jauh lebih besar daripada keperluan seorang pengemis yang memerlukan wang kamu. Mengucap kata-kata yang baik juga termasuk sedekah. Ya, itu dia. Dengan berbagi, kamu tidak akan pernah kekurangan sedikit pun. Dan saat yang tepat untuk berbagi adalah dikala kamu dalam kekurangan. Ya, di situ ada keajaibnya. Ketika kamu dalam kesusahan, kamu menyumbang. Ya, nanti ada rahsia yang luar biasa datang kepada kamu. Rezeki kamu akan terbuka luas, datang bertubi-tubi. Ya, rahsia dari kebahagiaan adalah dengan memperbanyakkan berbagi. Sedekah saat kecukupan mungkin tiada. Itu adalah hal biasa saja. Tapi berbagi pada saat kita dalam situasi sulit, itu sungguh luar biasa manfaatnya. Kalau anda tidak percaya, anda cubalah. Ya, ini ada satu kisah yang luar biasa ya. Jadi kita jangan beri 1000 alasan bila ada yang meminta-minta kepada kita, minta bantuan pada kita. Sedangkan kita tahu sedekah itu kerja amal yang mulia ya. Sebentar lagi aku akan cerita apa yang terjadi pada Atik yang minta bantuan daripada seorang yang hidupnya agak berkecukupan dan hidupnya serba mewah ya, tapi dia memberi 1000 alasan ya. Kita dengar sebentar lagi. Atik janda muda hidup sendirian. Sejak berpisah, dia tertutup hati untuk mencari pengganti. Sebelum ini Atik jualan di warung sederhana, menjual mie rebus, mie soto dan lain-lain lagi. Kebelakangan ini Atik sering-sering tutup warungnya kerana kesihatan terganggu ya.
kesehatannya terganggu, ya dia sering sakit kepala dan kedatangan bulanannya sudah 2 bulan masih mengalir keluar. Jadi badannya tambah lemah, ya jadi duit simpanan sudah tinggal sedikit saja. Disingkatkan cerita, Wak Lan yang sering berkunjung ke warungnya kerana masakan mi rebus atik memang enak lah ya. Jadi tambahan harganya berpatutan ya. Jadi pada satu hari, pada satu malam, Atik WA Wak Lan untuk mohon bantuan. Jadi Atik yakin Wak Lan boleh membantunya kerana Wak Lan orangnya berada ya, dalam arti kata hidupnya penuh kemewahan. Wak Lan sentiasa sibuk dengan urusan perniagaannya dan yang paling sering Wak Lan bercerita tentang keagamaan. Wak Lan ni sering ya bila duduk di warung bercerita tentang keagamaan dan bersedekah ya. Jadi keyakinan Atik 100% pada Wak Lan, makanya Wak Lan boleh membantunya ya. Kerana Atik mengumpul maklumat, menceduk segala apa yang cita-cita Wak Lan tentang agama dan sedekah. Jadi dia penuh keyakinan, maka dia kirimlah WA kepada Wak Lan. Assalamualaikum Wak Lan. Ini Atik. Maaf ya kalau mengganggu Wak Lan ya. Atik mau minta tolong, mohon bantu Atik ya. Atik perlukan 600,000. Atik perlu wang untuk ke doktor Wak Lan. Ya, selepas 5 minit Wak Lan menjawab begitu ringkas sekali. Dalam pesanannya dalam WA, dia mengatakan berbanyaklah berdoa, kamu kurang berdoa. Itu saja dia tulis. Selepas itu, Wak Lan tidak menjawab lagi WA dari Atik. Ya, namun begitu, ya kata orang tengah dalam kesusahan ya. Kita dalam kesusahan, tentunya kita akan tidak putus asa ya. Jadi Atik WA berkali-kali, dia tidak berputus asa ya. Dia mengharap sekali kepada Wak Lan ya, kerana Wak Lan hidup berkecukupan, penuh dengan kemewahan ya. Jadi dia selalu bercerita-cerita tentang keagamaan dan sedekah. Tapi alangkah kecewanya, alangkah hampanya hati-hati. Ya, ini menjadi satu pelajaran juga buat Atik ya. Tidak semua orang yang berkata-kata manis itu adalah benar ya. Itu kadang-kadang hanya di tepi bibir saja ya. Jadi Atik tutuplah telefonnya, dia tidak berhubung lagi dengan Wak Lan. Dia memikirkan sesuatu. Langsung dia keluar rumah ya, keluar rumah untuk mencari sahabat-sahabat yang lain ya. Dalam pada itu dia kecapean, kelelahan. Dia duduklah satu tempat di bawah pokok situ. Tiba-tiba datanglah seorang insan datang kepadanya mengatakan dia memerlukan bantuan pada Atik. Aduhai, hati kecil Atik berkata-kata, hebatnya cubaan bagi diriku ini. Aku sedang kesusahan, tapi dia tidak menghampakan permintaan dari insan yang perlukan bantuan itu. Insan itu hanya memerlukan tidak banyak, hanya 20,000 saja. Jadi dia buka dompetnya, langsung dia kasihkan tanpa memikirkan apa-apa ya. Jadi hamba Allah itu berjalan terus ya, tanpa menoleh ke kiri ke kanan, dia berjalan terus. Kita tidak tahu ya siapa insan yang minta bantuan tadi. Kita tidak tahu siapa dia ya. Kita tak tahu doa-doa apa yang didoakan untuk Atik ya. Hanya Allah sajalah yang tahu ya. Lepas itu Atik bangun lagi mengatur langkahnya untuk mencari menuju ke rumah rakan-rakan yang terdekat dengan dia
kemungkinan mereka boleh membantunya. Dalam pada itu, hati kemabukan, kepalanya pening, pusing sekali kepalanya, badannya lemah. Maklumlah sakit yang dia hadapi itu agak sudah menular di urat sarafnya. Dengan ketika itu dia rebah di tepi jalanan. Ya, dia terbaring seperti sudah pingsan layaknya. Atik pingsan di tepi jalan. Dalam ketika itu, ada sebuah mobil terlintas dan berhenti. Dalam mobil itu ada suami isteri turun, bergegas meluru ke arah Atik, membantunya, membawanya ke rumah sakit, ya, ke hospital yang terdekat dalam kawasan itu. Ya, selepas 4-5 jam Atik di rumah sakit, ya, dia tersedar, dia menceritakan apa sakit yang dihidapi kepada kedua suami isteri itu dan juga kepada doktor, ya. Jadi doktor mengesan sakit Atik kerana dia didapati kena jangkitan kuman yang merebak di rahimnya menyebabkan ia tidak kering head, ya, sudah berapa bulan, ya. Jadi segala pembayaran di rumah sakit itu dibayar oleh kedua suami isteri yang tidak dikenali tu, suami isteri yang berhati mulia tu. Dia membayar segala-gala ongkos sampai Atik sihat, kemudian dia bawa Atik pulang ke rumah. Ya, tidak lama kemudian Atik sihat seperti biasa dan membuka warungnya seperti biasa. Dia sudah pun sihat, ya. Syukur alhamdulillah dia sihat seperti biasa, ya. Ya, di situ kita mendapat satu renungan untuk hidup ini, ya. Kita tidak boleh bergantung kepada manusia, ya. Minta tolong terus langsung pada manusia pun tidak boleh, ya. Jadi Atik membuatkan itu satu peristiwa, itu satu pelajaran bagi hidupnya, ya. Hanya pada Allah lah hanya penolong, kerana Allah Maha Penolong. Allah memiliki zat penolong, ya. Jadi tidak lama kemudian Atik mendapat panggilan daripada WA daripada Wak Lan, ya. Wak Lan mengatakan ingin berjumpa Atik, tapi sekarang dia sudah tidak ada di rumah. Dia terlantar di rumah sakit, di hospital. Ya, Wak Lan terlantar di hospital kerana diserang darah tinggi yang terlalu tinggi, juga kolesterol yang tinggi. Selama ni ia tidak menyedari, ya, dia ada darah tinggi dan kolesterol yang tinggi, ya. Jadi apa yang hasratnya minta Atik datang berjumpanya sekadar untuk meminta maaf, ya. Dia meminta maaf banyak-banyak kerana tempoh hari dia tidak dapat membantu Atik ketika itu, ya. Jadi Atik hanya tersenyum. Atik tidak mengatakan apa-apa. Enggak apa-apa, dia sudah lupakan. Jadi dia mengatakan pada Atik, berapa banyak kamu mahu nyatakan pada aku sedia untuk membantumu, kata Wak Lan pada Atik. Atik senyum saja. Atik mengucapkan terima kasih, Wak Lan. Aku sudah tidak perlukan uang lagi. Ya, aku sudah sembuh seperti biasa. Ya, aku hanya meminta tolong kepada Allah sajalah. Aku tidak akan minta tolong pada sesiapa lagi. Ya, ini satu pelajaran buat diriku. Hanya satu saja aku pesan pada Wak Lan, ya. Satu saja. Banyak-banyaklah berdoa. Jangan kurang berdoa, ya.
Ya, itulah kata-kata hati ya, dilemparkan pada Wak Lan sebagaimana Wak Lan pernah mengatakan begitu padanya ya. Ya, kalau Allah sudah untuk nak menjadikan sesuatu perubahan seketika saja, tak payah tunggu lama-lama, ya kan? Itu sajalah perkongsian ceritaku kali ini untuk anda semua. Semoga cerita itu sebagai renungan kita bersama ya, termasuk diriku juga ya. Kita tak boleh mengharap pada manusia, hanya Allah lah yang Maha Penolong kerana Dia memiliki zat penolong ya. Kita minta tolong kepadanya. Ya, itu dia. Setakat ini dulu, kita jumpa di lain waktu di lain cerita. Terima kasih atas waktu anda. Bye.